Жазғы демалы жүздер күн созылады, ашығады сонында мектеп. Және біз секілділер мүмкін ойланады, уақытты қалай өткізу деп. Мәселен, зымыран жасау, мумиямен жарысу, Эйфель мұнарасына шығу. Бар болмайтын бір нәрсе тауып ашу, немесе маймылды жуу. Толқынды сырғанау, нанобуттар жасау, Франкенштейнің бойын табу. Мына жақта. Құстарды бақылау, аймақтарды бояу, әкенді ашуландыру. Финес, көріп тұрсыздар, істейтін көп нәрсе бар, мектеп басталмас бұрын. Қане, Ферри? Бізбен бірге бол, Финес пен Ферп, өстемек барлығы. Қане, бізбен бол, Финес пен Ферп, өстемек барлығы. Ана, Финес пен Ферп кіріспе бөлікті жасап жатыр.